Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, иараамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы, ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Аԥсны апрокуратура хада аофициалтә саит аҿы икьыԥхьуп кыр шықәса акредит ԥарақәа змырхынҳәыц ауааԥсыра рсиа. Изеиԥшрахои аҳәынҭқарра анаҩстәи ашьаҿақәа? Апрокуратура ахаҭарнакцәа иҟарҵоит ҳазҵаарақәа рҭак. Аҵәахырҭатә банк иахьатәи аҭагылазаашьа, акризис алҵразы иҟаҵоу аусмҩаԥгатәқәа. Ақалақь ӡыла аиқәыршәара, аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара, аӡыршьҭрақәа ррыцқьара уҳәа ирацәоуп аӡыканал аусзуҩцәа рнапы иану. Урҭ русуратә мшы ҳлырдыруеит Фатима Гергиаԥҳа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Ҳазну амчыбжь азы мацара акәымкәа, ашықәс зегь актуалра зцызаауа атема ала ҳалагоит ҳдырраҭара. Аԥсны апрокуратура хада акьыԥхь ианнаҵеит акредитқәа рыла ауал зқәу рсиа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәҵара инақәыршәаны апрокуратура хадеи амилаҭтә банки егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи ауснагӡатәқәа мҩаԥыргоит Аԥсны абанктә система арҽеиразы, уаанӡа ауааԥсыреи аиуристтә хаҿқәеи аҵәахырҭатә банк аҟны ирыҭаз акредитқәа рырхынҳәразы. Абас адырра ҟанаҵеит ҳазну амчыбжь азы Аԥсны апрокуратура хада аофициалтә саит. Ари атема иазҿлымҳау зегь ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭа шәаҩшәмыжьын. Егьырҭ амчыбжь ажәабжьқәа рахь. Рауль Ҳаџьымба инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәан Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩс дҟаҵоуп Роман Шьоууа. Иара убри аусԥҟала имаҵзураҟынтә ихы дақәиҭтәуп Беслан Ешба. Ааигәа Москва имҩаԥысит Аԥсны аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Заур Гәлиеи аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура адиректор Инар Гыцбеи астратегиатә аԥшьгарақәа Урыстәылатәи рмаҵзура ахаҭарнакцәеи реиԥылара. Уи алҵшәақәеи амаҵзура аусуреи дырзааҭгылеит мышқәак раԥхьа ҳтелеканал иаиҭаз аинтервиуаҿы Инар Гыцба. Москва иҳамаз аиԥылара даара алҵшәақәа бзиа аман. Уа иҟоу, еицырдыруа астратегиатә инициативқәа рмаҵзуреи ҳареи аиқәшаҳаҭрақәа абжьаҵара аус адаҳулоит уажәы. Дара иҟарҵо Урыстәыла абри инвестициа аганахьала арейтинг ҳасабала Урыстәыла арегионқәа рҿы дара аҭагылазаашьа еилкааны ҵаара иалагоит, насгьы арекомендациақәа ҳасабла дара нас абри ҽаџьара илаҟәы иҟоу арейтинг иҟаҵатәуи, нас убри арейтинг шьҭыҵырц азыҳәан аус адырулоит. Алҵшәақәагьы бзиа ирымоуп. Ҳара ҳганахьала Аԥсны аинвестициа арейтинг, зегьы иахьаҵанакуа аинвестициа арейтинг, насгьы иҟоу аҩадаҩрақәа, убри рыӡбараҿы дара апрофессионал ҳасабала ацхыраара ҳарҭоит, уи нас ражәа ҳамоуп. Урыстәыла Ахада Владимир Путин иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо хазы игоу акатегориа иаҵанакуа Урыстәыла ауааԥсыра хәшәылеи егьырҭ амедицинатә мыругақәеи рыла реиқәыршәаразы аиқәшаҳаҭра аратификациа азиуит. Аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны абри ахырхарҭа аганахьала Урыстәыла ианаҭо арбагақәа инарықәыршәаны афинанстә цхыраара азоунажьуеит, иагьахылаԥшуеит ауааԥсыра хәшәыла реиқәыршәаразы аус амҩаԥысшьа. Амаршал Баграмиан ихьӡ зху аерманцәа рбаталион 25 шықәса ахыҵит. Ари арыцхә иазкны амчыбжь азы Аҟәа еиҿкаан аныҳәатә уснагӡатәқәа. Урҭ дрылахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аерманцәа рбаталион аветеранцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи Ахада Владислав Арӡынба ибаҟаҿы. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит. Анаҩс Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы имҩаԥган Баграмиан ихьӡ зху абаталион 25 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә хәылԥазы. После мартовской операции армянский батальон сформировался как отдельное подразделение вооружённых сил Абхазии. Первым командиром стал кавалер ордена Леона Вагаршак Косян. Батальон не был чисто армянским. В его состав входили также абхазы, русские, кабардинцы, представители других национальностей. И не все из воевавших армян состояли в этом подразделении. Много амшенцев воевало в других батальонах, как на Гумистинском, так и на Восточном фронтах, где доблестно сражался экипаж легендарного танка «Тигр». Баграмянцы принимали самое активное участие в июльской и сентябрьской наступательных операциях вооружённых сил Абхазии. Совместно с другими подразделениями батальон освобождал нашу столицу, город Сухум. Аҷандара ақыҭаҿы инхо Русҭам Чхибелиа ибаҳчаҿы ашәыр шеиҭеиҳауаз ажәытәӡатәи ажәарҭа иԥшааит. Адгьыл иҵхын еиуеиԥшым ахьы иалхыз ар ԥшӡагақәеи аибашьҩы ихы иаирхәоз аҟамеи уҳәа акыра шәышықәсақәа зхыҵуа амаҭәарқәа. Ас еиԥш хәы змам аԥшаахқәа Русҭам Чхибелиа ианиба, археологцәа рахь адырра ҟаиҵеит. Аԥсҭазаараҿы нас ҭаҳцәак срылоуп. Ари са сымацарагьы сакәӡам, ара избаз, ара нас сҭаҳцәеи сареи ҳаидтәалан, абри иахьӡи ҳаилибакаан, ари еимакы ҟамҵакәа, нас ҳаншьагьы иаҳҳәеит. Абарҭ рызегьы абас сгәы иҭоу сҳәеит, ирысҭар сҭахуп сҳәеит, абри аҭоурых азыҳәан абра нас абысҟак рызҵазкуа амоуп анырҳәа, сара уи гәаҩбарас аӡәгьы иҟаҳамҵеит. Абри нас алԥха Анцәа иҳаиҭаат, агәаԥха Анцәа иҳаиҭаат, Аԥсны азыҳәан иахәогьы иманшәалахаратәы дара изырҳәаз еиԥш зегьы Анцәа иҟаиҵаат. Егьирахь уи ара згәы иалсны или згәы ибеиоу ҳәа аӡәгьы, ҭаҳцәалагьы аӡәгьы ҳаҟам, изаҳҳәозгьы, раԥхьа ҳазеилымкаауазгьы уажәы даҽакала иалацәажәо иалагеит. Сыздыруам, ҳа ҳгәы цқьаны, ҳхы цқьаны, абас еиԥш аԥааимбар имчала абас еиԥш иаҳҵеит. Макьаназы арҭ аԥшаахқәа зҵазкуа иарбан шәышықәсоу шьақәыргылаӡам. Археологцәа аԥсыжырҭа ҭыԥ аҿы аусурақәа ианрылагалак ауп уи зегь анеилкаахо. 17 даҟьа, 316-ҩык хаҭалатәи ахаҿқәа, 44 аиуристтә хаҿқәа. Аофициалтә информациа излаҳәо ала, иахьа уажәраанӡа акредитқәа рыла ирықәу аԥара иартәоит 286 миллиони 864 нызқьи 831 мааҭи, 3 миллионки 155 нызқьи 516 доллари. Ари аҵәахырҭатә банк аҿы ирықәу ауал. Убри аан иарбоу 180 миллиони 883 нызқьи 500 мааҭи априватизациазы иҷыдоу абиуџьет анҭыҵтәи афонд аԥарақәа роуп. Аусбарҭақәа рахь еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ашәҟәқәа дәықәҵоуп 360-ҩык акредит ԥарақәа зқәу идырхынҳәырц. Урҭ зегьы рзы аӡбамҭақәа рыдыркылеит. Изеиԥшрахои аҳәынҭқарра анаҩстәи ашьаҿақәа? Ари азҵаареи егьырҭ азҵаарақәеи рҭак ҳаԥшаарц ҳара ҳамҩахыҵит Аԥсны Аҳәынҭқарра апрокуратура хадахьы. Мышқәак раԥхьа апрокуратура хада ицәырнагеит аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ауал зқәу ауааԥсыра рсиа. 360-ҩык русқәа аусбарҭахь идәықәҵоуп, акредит ашәара рықәҵаны. Аҳәынҭқарра ҳаԥхьаҟатәи ашьаҿақәа зеиԥшрахои? Уанӡа иҟаҵаз адырра инақәыршәаны, аҳәынҭқарра ахада идҵа-ҟаҵарала иаԥҵаз аусутә гәыԥ амилаҭтә банк аҿаԥхьа акыр шықәса раахыс ауал зқәу ауааԥсыра ралкааразы, насгьы урҭ атәыла ауаажәлар ирдыруазарц азы икьыԥхьын рсиа. Икьыԥхьу асиа шьаҭас иамоуп амилаҭтә банк адыррақәа урҭ рзын аӡбарҭақәа ирыдыркылахьоу ақәҵарақәа ҳасаб рзуны. Аус зуа азакәанԥҵара инақәыршәаны азакәантә мчы змоу аӡбарҭа ақәҵара хымԥада инагӡазар ауп. Уи назмыгӡаз рзы азакәанԥҵараҿы мчыла анагӡара азгәаҭоуп. Ус еиԥш мчылатәи анагӡара азин амоуп ааигәа иаԥҵаз аӡбаҩцәа, анагӡаҩцәа рмаҵзура. Убасгьы азакәанԥҵара аҟны иазгәаҭоуп аӡбара ақәҵара назмыгӡаз рзы ашьаустә ҭакԥхықәра. Ицәырҵуеит азҵаара, ари асиа аҵыхәтәантәиума, мамзаргьы аҽарҭбаауама ҳаԥхьаҟа? Икьыԥхьу асиа иаанарԥшуеит ари ахырхарҭаҟны февраль 5, 2018 шықәсазы аҭагылазаашьа зеиԥшраз. Иахьатәи аамҭазы аӡбарҭақәа рахь инашьҭуп 20 азыҳәамҭа, 150 миллион мааҭ шьақәзыргыло. Убасгьы даҽа 20-ҩык ауал зқәу, урҭ руал иартәоит 120 миллион мааҭ, аматериалқәа разырхиара иаҿуп. Арҭ асиақәа рхарҭәаара алыршахоит аӡбарҭақәа ақәҵара анрыдыркылалакгьы, ауал зқәу ианаамҭоу руал аныршәеи аамҭазы. Ишԥалыршахо ирықәу ауал аҳәынҭқарра азыргьежьра? Иҟоума уи азы закәанлатәи ашьаҿақәа, иарбанқәоу дара? Зегь раԥхьа иргыланы ари абанктә усбарҭақәа ауал зқәу рганахьала имҩаԥырго усуп, насгьы аӡбарҭақәа рахь азыҳәамҭақәа рынашьҭра иадҳәалоу усуп. Иазгәаҭатәуп ауал зқәу рсиа акьыԥхь анаба аамышьҭахь, аӡәырҩы хатәгәаԥхарала ирықәу ауал ашәара ишалагаз. Ас еиԥш ауаа ркредит ршәеит ҳәа асиақәа рҟны иазгәарҭоит. Апрокуратура хада анаҩс ҳара ҳамҩа хан аҵәахырҭатә банк ахь. Араҟа мызқәак раԥхьа иаԥҵаз аамҭалатәи администрациа анапхгаҩы Давид Салиа иаҳа еилиркааит хыхь зыӡбахә ҳамаз атема иахьатәи абанк аҭагылазаашьа иахьынӡаныԥшуа. Сложное финансовое положение в Сбербанке в первую очередь возникло из-за ненадлежащего исполнения заёмщиками своих обязательств перед банком, в связи с чем Сбербанком к настоящему времени подано исковых заявлений на сумму более 100 миллионов рублей. Из них в судебном порядке уже взыскано около 3 миллионов рублей и 3 миллиона 280 тысяч рублей заёмщиками возвращено в досудебном порядке. По какой схеме происходит и взыскание, возврат этих кредитных средств? Есть ли определённая схема? Потом мы очень часто и очень много слышим о реструктуризации кредита. Этот процесс тоже запущен, насколько мне известно, но по какой схеме это всё проходит, вы можете мне рассказать? Совершенно верно. Банк готов работать с каждым заёмщиком-должником в индивидуальном порядке в части реструктуризации задолженности, в том числе установления индивидуальных графиков. Много вопросов и нюансов, потому что у кого-то сумма тела кредита там значительно меньше, чем сумма процентов, которые набежали за эти годы. Поэтому нужно с каждым индивидуально решать вопросы. Вот со стороны заёмщиков возникают вопросы, на которые не удаётся ответить. Вот, ну, бывают какие-то сложные прям ситуации. Да, некоторые умудряются даже забывать о взятом кредите и потом, соответственно, по крупицам восстанавливать, я не знаю, в своей памяти возможность возврата, не то что возврата, а сам факт вообще получения этого кредита. Разные истории бывают, конечно. Ежедневно как вкладчики, как заёмщики, как и должники приходят, интересуются ситуацией, ну, в конкретном случае, да, скажем, там, нашим клиентам. Есть та часть клиентов, которые идут навстречу, погашают задолженность, и вот благодаря таким как раз-таки более 3 миллионов и в досудебном порядке удалось получить. Самый простой вопрос, и чаще всего возникающий у простого гражданина, жителя нашей страны: а если нет денег, тогда что? Как быть с этой ситуацией, если нечего возвращать на самом деле? У каждого кредита есть обеспечение, будь то поручительство либо залог. Соответственно, банк уже начинает работать непосредственно с тем обеспечением, которое было изначально предоставлено под тот или иной кредит. А вот скажите, пожалуйста, все кредиты, которые были выданы ранее, вот по которым фактически возникают эти проблемы и так далее, они все были выданы по правилам, получается? Есть ли эта вот схема там обеспечения, залога и прочего? Или же есть всё-таки примеры, где все процедуры не использованы? В большинстве случаев процедура именно выдачи кредитов происходила в соответствии с требованиями, которые существуют и на тот момент существовали в большинстве случаев. Индивидуальные какие-то, там, частичные какие-то моменты бывают, но как бы они не массовые. Изеиԥшроу иахьазы аҵәахырҭатә банк аҿы аҭагылазаашьа? Акризис алҵразы иарбан шьаҿақәоу иазԥхьагәаҭоу? Насгьы раԥхьатәи алҵшәақәа ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Ҩымз иреиҳауп аҵәахырҭатә банк аҟны аамҭалатәи анапхгара аус ауеижьҭеи. Ари аиҿкаара хықәкы-хадас иамоу атәы ҳзеиҭалҳәеит аспециалист азиндарҩы Ульзана Ашәԥҳа. Аиаша азыҳәан, апроблемақәа зегьы ӡбаны иҟоуп ҳәа шәаҳҳәар, уи ҵабыргым, ҳәарас иаҭахузеи. Аха аҭышәынтәаларақәа ҳәа иҟоуп ҳәа ззаҳаԥхьаӡаша рацәаны иҳамоуп. Аклиентцәа рплатежкақәа ҳәа зышьҭоу урыс бызшәала иуҳәозар, иахьа иахьырҭаху идәықәырҵартә иҟаланы иҟоуп. Аклиентгьы дааины ианиҭаху иԥара амихыртә, уаҵәы уаа, уаҵәы ашьҭахь уаа, инау ашьҭахь уаа, иахьа ҳазуҭаӡом ҳәа иарҳәартә аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Убриоуп ихадараны зегь раԥхьаӡа абанк аԥхьа есқьынагь игылоу. Абанк убри азымҩаԥнамго ианыҟала аамҭа азыҳәан уи аус цәгьоуп. Абанк аусура иацҵазарц азы ихадоу ауадаҩрақәа аԥыхуп, аха убри аан избатәны иҟоу азҵаатәқәа рацәоуп. Акредитқәа рырхынҳәра еиҳа иуадаҩу усуп ҳәа азгәалҭоит Ульзана Ашәԥҳа. Ари аҵәахырҭатә банк аҟны акредит зоуны еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны архынҳәра зцәыуадаҩхаз, мамзаргьы зынӡаск изҭахым аамҭалатәи администрациа ахаҭарнакцәа аус радыруалоит. Уаанӡагьы аӡбарҭақәа ирырҭон, иахьагьы ирмазеин иҳамоуп, шә-миллионк инарзынаԥшуа арзаҳалқәа аӡбарҭахь иаҳҭахьеит акредитқәа ахьыдмырхынҳәыз азыҳәан. Уи аӡбарҭа иаҳҭаанӡа аҭелқәа ҳарзасуеит, рыҩны ҳнеиуеит, шәааи ҳәа раҳҳәоит, абааԥсы, ԥсыхәа ахьынӡамоу ҳшәыцхраауеит. Уажәы аӡбарҭахь идәықәаҳҵаз рҟынтәи 3 миллионк рҟынӡа аԥара гьежьхьеит. аӡбамҭа анрыдыркылалак ашьҭахь, нас иаҳа иацәыԥхашьозар акәхап, исыздырам. Уаанӡа аӡбарҭақәа ирырҭахьаз рҟынтәи ҳара ҳааижьҭеи абра аамҭалатәи администрациа 2 мз рыҩныҵҟа 15 миллион ҳаргьежьхьеит. Аҵәахырҭатә банк аҿы лассы-лассы зымаҵ руа ауааԥсыра рызҵаарақәа рыӡбара анаҩсгьы ирацәоуп аус задулатәу егьырҭ ахырхарҭақәагьы. Иаагозар, уаанӡа иаԥҵаз акредит программа иахьагьы аусура иацҵоуп. Абанк иамоу ауадаҩрақәа уи аусура ианымԥшроуп ҳәа рыԥхьаӡоит уи анапхгараҿы иҟоу. Ҳаамҭазы ари абанк аҿы ауалафахәы зауа илшоит акредит маҷ агара. Уаанӡа ф-уалафахәык ирышьашәало ахарџь аиура алыршахозҭгьы, жәабран 9 инаркны акредит аҩаӡара 10 уалафахәык рҟынӡа иазҳаит. Аамҭалатәи анапхгара аусура иалагеижьҭеи аҵәахырҭатә банк аҿы акредитқәа рзоужьуп 2000-ҩык, иааидкыланы 100 миллион мааҭк иаҳауп. Амилаҭтә банк ацхыраара ҳнамҭаргьы, апродукт ҿыцқәагьы ӡбаны иҳаҵарҳәоит иалаҳгаларц азыҳәан. Апродукт ҿыц закәу убри ауп, тәанчара иҟоу, аҟәрышь зауа, зџьабаа аԥса зауа, иахьа инеины акредит ргар рылшоит. Аиаша азыҳәан, апроцент маҷымзаргьы ҟалап, аха ус ишьақәырӷәӷәаны иҟаҵаны акредит раҳамҭар, нас аргьежьра ҳцәыцәгьахоит. Ила ҳҭаԥшны, исахьа ҳахәаԥшны, иужәлозеи ҳәа ҳаиҿаԥшны акредит иаҳҭо уаҩы изаҟаӡам. Ақьаад шьақәырӷәӷәоуп, убри ақьаад ишьақәырӷәӷәо инақәыршәаны иқьаадқәа анааига, акредит аҭара азыҳәан деиҵахаӡом. Аҵәахырҭатә банк аҿы еиуеиԥшым аҟәшақәа рҿы аус зуа русушьа иацклаԥшуеит аԥышәа змоу аспециалистцәа, еиҳараҩык урҭ аҳәынҭқарратә милаҭтә банк аусзуҩцәа роуп. Асида Малеиԥҳа, Елдар Дамиров, ҷыдала алкаақәа рзы. Ҳгәыӷуеит аҵәахырҭатә банк аиҭаира иазку аусура иаарласны алҵшәа бзиақәа аанарԥшып ҳәа. Иара аҿаԥхьа ауал зқәу ауааԥсыра ракәзар, акредиттә ԥарақәа рыргьежьра рылдыршап ҳәа. Хатәгәаԥхарала уи амҩа ианымлаз рзы аусура арџьбароит азакәан. Абраҟа иазгәаҭатәуп, акредит ԥарақәа аузыжьуаз аҵәахырҭатә банки априватизациазы иҷыдоу абиуџьет анҭыҵтәи афонди мацара шракәмыз. Убри аҟнытә имаӡаӡам иҳадгалаз асиақәа ҳаԥхьаҟа рышҽдырҭбаауа. Акран аҟынтәи аӡы ааира ианаҟәыҵлак, уи агәамҵра ҳазцәырнагоит. Ҳақалақь ауааԥсыра ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа иахьа ирымбеит. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы аҩны игәамҵ-хамҵыз раасҭагьы еиҳахеит ари атема асоциалтә даҟьақәа рҿы иалацәажәо. Хымԥада, ауаҩԥсы иҭахуп есыҽнытәи иԥсҭазаара маншәалазар. Аха уи аманшәалара идырым агангьы ыҟоуп. Ақалақь ӡыла аиқәыршәара, аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара, аӡыршьҭрақәа ррыцқьара уҳәа ирацәоуп аӡыканал аусзуҩцәа рнапы иану. Шәареи ҳареи аусура аамҭазы ҳааидтәалан каҳуак ажәха ҳамазар, аӡыканал аусзуҩцәа уи азхәыцхагьы рымаӡам. Фатима Гергиаԥҳа еилылкаауан дара русуратә мшы шеиҿкаау. Уахгьы-ҽынгьы аӡыканал ахь иасуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым, дара зегьы еиуеиԥшым ацхыраара рҭахуп. Џьара аӡымҩангага ԥсахтәуп, даҽаџьара аӡы ахьыцәцаз ҟаҵатәуп, аӡыршьҭрақәа рыцқьатәуп. Ажәакала, ақалақь ауааԥсыра зыргәамҵуа рацәоуп. Усуратә мшк азы ацхырааразы ари анаплакахьы аҭел иасуеит 10-ҩык, 15-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Урҭ ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа раԥыхразы аҭыԥ ахь инеиуеит аӡыканал аусзуҩцәа. Убас Аҟәа араион Ешыра ақыҭаҿы аӡымҩангага иацәцеит ҳәа адырра ҟаҵан. Уи аҭыԥ ахь иаразнак инеиз аӡыканал аусзуҩцәа рус нап адыркит. Иҳәатәуп аӡыканал Аҟәа ақалақь мацара шакәу изҵазкуа, аха ацхырааразы уи анҭыҵ ирыдҵаало маҷҩым, убри аҟынтә рымчқәа ахьынӡазхо ирыдҵаало ауааԥсыра рымаҵ руеит. Атәыла анапхгара рыцхыраарала Аҟәа ақалақь аҿы аӡымҩангагақәа рыԥсахра иаҿуп. Ҵыԥх иалагӡаны ишьҭарҵаз маҷым, сынтәагьы русура иацырҵоит. Ешыратәи амҩаду аҿы мызкы инарзынаԥшуа иҵуеит аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара иаҿуижьҭеи. Араҟа аус зуа ирҳәоит рус шымариам, аха ишеилыркаауа ирыду аҭакԥхықәратәы. Нас иҭаԥысҟан асварка аасцеит аҩныҵҟала. Избанзар, ара ҵаҟала узаҵалаӡом, ҵаҟала узыҟаҵаӡом, аҭыԥгьы маншәалаӡам, ишыжәбо. Аҩныҵҟалоуп ишааҳҵо. Егьи ус иоуп, аҭыԥ ахьыманшәало ас иԥымҟакәа прямой иҿакны асварка ахьааҳҵо. Ари аҭыԥ аҿы ф-километрак инарзынаԥшуа аӡымҩангагақәа шьҭарҵароуп. Аӡыканал аинженер хада Мираб Анқәаб иҳәоит, иҟарҵахьоу аасҭа иҟаҵатәу шеиҳау. Убри аан иҳәатәуп ауааԥсыра ӡыда ишаанырмыжьуа. Уже иахьышьҭоу акәымкәан, иара ажәытә ишьҭоу даҽакала ицоит, абни иавагьежьны абна аӡмахқәа ирҭысны ицоит. Амаршрут ԥсахны абыржәы ҳаҿуп, абри арезервуарқәа рҟынӡа ицоит, хәбеибжаки, ну, 6-ҟа километр ыҟоуп абри иԥсахтәны. Аӡы цәцон цәгьала, иара атруба ибан, Абри агород аҟны ишьҭоу ҩ-аамҭак шьҭа ирхаргоит абарҭ ишьҭоу атрубақәа. Аҟәа ақалақь зегь ӡыла еиқәнаршәоит х-станциак, урҭ рахьтә акоуп макьаназы ҳаамҭа иақәшәо технологиала еибыҭоу. 2011 шықәса рзы араҟа ашьаҭангылатә аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган. Уи аахижьҭеи ари астанциа ҳаиԥнамырҟьац аус шауц иауеит, иҳәоит Мираб Анқәаб. Асҟатәи аамҭа аподшипник ҳԥсахуеит, асальник, нас ианаамҭоу ианахәҭоу аԥсахра ҟаҳҵоит. Иара уигьы ара унадхаланы ара амагазин аҟны иузаахәаӡом. Уи абрахь азаказ ҟаҳҵоит, Швециоума, Германиоума, егьиума ихҭрыжьуа аинтернетла иԥшааны, ахәшәаны иааганы ҳамԥсахыргьы аԥсуа ҳамаӡам. Есыҽны, есминуҭ аус ауеит, абра уахынла убра асааҭқәак иаанаҳкылоит, рыԥсы дҳаршьоит, ихьшәашәараӡангьы акәымзар аус руеит. Ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз аҩбатәи аӡеихшарҭатә станциаҿы иаабаз ҳамыргәырӷьеит. Араҟа иқәгылоу аӡы нашьҭыгақәа ажәхьеит, уи адагьы ахыбра акыр шықәса ахыҵуеит, ақәа кылсуеит. Иџьашьатәуп, иахьа уажәраанӡагьы ари астанциа ақалақь ауааԥсыра ӡыла иахьеиқәнаршәо. Абарҭқәа зегьы азгәаҭаноуп атәыла анапхгара ари ахыбра азааигәара астанциа ҿыц аргылара изалагаз. Макьаназы иҟаҵоу маҷуп, аха иааиуа ашықәсазы ҳаамҭазтәи атехнологиақәа ирықәшәо астанциа ҿыц ахархәарахь ирыҭахоит. Абра ҿыц аргылара ҳаҿуп ҳамчала. Анасосқәа аҿыц, анасос абри германский Grundfos-қәа, афирма Grundfos анасосқәа абра иҟалоит. Аелектричество ҿыц, акабельқәа роума, егьиума, алиниа ҿыц аауеит иахьхьи аподстанциа аҟынтәи, абас абри зегьы абас иаҳгәеиҭоуп абри ҿыц аҟаҵара. Иҳәатәуп Аҟәа ақалақь ахадара ирылшо зегь шыҟарҵо ауааԥсыра рыбзазара аиӷьтәразы. Арцахаа рымҩаду аҿы 15 шықәса инареиҳаны иҵуеит аӡымҩангагақәа ирыцәцоижьҭеи. Уи иахҟьаны ақалақь уаа ргәашә аԥхьа иеизо аӡы есааира иӡмаххон. Иахьазы Аҟәа ақалақь ахадара абри азҵаарагьы аӡбара иаҿуп. Араҟа 200 метра инарзынаԥшуа аӡымҩангагақәа рыԥсахраны иҟоуп. Абри аӡымҩангагацәа ҳәа, абри ижәбо, абри зегьы-зегьы ԥжәаны иҟазшәа акыр шықәса ҵуан. Нас, есымша ирлас ирзааӡозма, ҳара иҳарзаҳал шаҳҩызҵәҟьа иаҳзаарҵоит, иаша шәасҳәап. Ҳаигәырӷьо даара, уи адагьы, апроблема ҳаман абри, ашьаҟа афымца аганахьала, убригьы ааны иацы иҳацәажәеит, ишаҳзыҟарҵаз ала даара ҳаигәырӷьоит, иаша шәасҳәап. Аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны сынтәатәи ашықәсазы Аҟәа ақалақь аҿы ирыԥсахраны иҟоу аӡымҩангагақәа рхыԥхьаӡара маҷым. Иҳәатәуп аусурақәа ахьымҩаԥыргахьоу аҭыԥқәа рҿы аӡы амчхара шаҳараку, уи адагьы ауааԥсыра еиԥҟьарада аӡы роуртә алшара шаԥҵоу. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара алкаақәа. Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.